Martin es spiun, ma quei so quasi üngün. Ils bgers crajan ch'el ha nom Timo e ch'el lavura tuot normal in ün büro. E quista seguonda identited es fich importanta, perquei cha spiuner es insè scumando. Ma uschè lönch ch'üngün nu so cha Martin spiunescha, nu po neir üngün chastier ad el. Qui da que nu quintel gnanc a sia egna famiglia da sia professiun. Sias cliaints vulessan ch'el organisescha informaziuns. E que illegelmaing e sainza cha qualchün bada. Per exaimpel, sch'üna firma da tschigulatta vuless involer il recept d'ün'otra firma da tschigulatta per fer ün meglder recept. Natürelmaing es que tuot scumando e Martin ris-cha da gnir in praschun scha qualchün al clappa. Ma perquei cha'l cliaint es pront da pajer bgers raps, fa Martin quei istess. El prova da river sur l'internet vid il recept secret u guarda la zuppeda tiers scu cha la tschigulatta vain prodotta. U forsa el dafatta qualchün da la fabrica chi es pront da tradir il recept scha Martin al do ün pêr raps. Sch'el ho lura tuot las informaziuns ch'el drova pel cliaint, surdo el quellas e clappa per la peja ils raps impromiss. Ed uschè invola ün spiun per firmas u eir per stedis informaziuns. E cun quei cha quella lavur es fich prievlusa, pain ils cliaints bgers raps per cha spiuns sun pronts da fer la lavur.